Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ar añár báiyainde zedún niki YouTube or mazé Ruáingalla buliyaré bála hotá hoór, beggúnoré añár torfóttu házar házar salam. Ar añára ze hotágin YouTube or mazé nizor koumolla, nizor wotonolla, nizor dinolla añára hoóir, ín fúnodde Ruáingga baf báiyain ókkol Bormar bútore baáre zedún asé, beggúnoré házar házar salam. Ar Ruáingga bafma ókkol, báiboin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço báiboin ókkol, zedún Bormar bútore baáre asó, Arkanor bútore baáre asó, aikká bade Mebung Adi kemot asó, Zulunait asó, Bangladecor refugee kemot asó, sára duniyait asó, dhoóñr cóñço beggúnoré monot gorí, dua gorí, salam goríyaré The Voice of Rohingya TV r torfóttu aññí onorar bái Nurul Amine aijja 2019 Septembor 18 tarík ekkán hóbor loiyaré ailám de. Hóbor yián óilde Bangkok Post ottu leikké dé hóbor. Hóbor yián leikké dé duniyar mazé tinnúa boro boro writer e leikké. Tinnúa boro boro writer, international recognize goijjé tinnúa boro boro writer e e hóbor gán leikké dé Bangkok Post or mazé. Writer ín honnúa honnúa buli hoilé foila cúrut hoó zaibou dé. Writer ín óilde uggúa óilde Tan Sri Syed Hamid Albar. He is a former Minister of the Foreign Affairs of Malaysia. Malaysia uzire harijiyar mazé ham gorédde uggúa boro MP, age minister accíl. Tan Sri Syed Hamid e leikké dé yián hóbor duniyare zana diyé dé. Ar Letitia Bendens Assam is a former Dutch ambassador and a former member of the Rakhine Advisory Commission. Ar Kofi Annan or commission mazé zibá niki Dutch ottu uggúa advisor hísabe accíl, íba aiyé leikké. Ar Kapsop Chutikul is a retired Thai ambassador and former elected member of the parliament. Íba uggúa Thailand or ambassador accíl Bormat, íba retired ói giyé goi, íba ehón uggúa elected member óiye Thailand or parliament or mazé. Ítara tin zone hóbor yián leikké dé. Hóbor or headline óilde ki buli hoilé, báiyain ókkol fúno. Hóbor or headline óilde ki buli hoilé ere, Time to set up for the Rohingya. Umul Muttahidar de sára duniyar maincóre hoódde, Time to set up for the Rohingya. Ruáingar time bana foribó. Ruáingar insáf ówa foribó. Ruáingattú hámaha tarár demand or górot za foribó. Yíanoré headline diyaré Bangkok Post ottu hoódde. As world leaders gather in New York for the United Nations General Assembly next week, it can be expected that the irritable Rakhine situation, along with the equal intractable South China Sea situation, will feature as a prominent issue at the Defend Southeast Asia. Sárme zibá niki United Nation or mazé aidde haftar mazé general meeting óibo, United Nation General Assembly mazé aidde haftar mazé zibá meeting óibo, íbar mazé diyán mamalare báfiyaré settle goríyaré zaibo. Ekkán mamala óilde Arkanor situation, Arkanor mazé Ruáingga ókkol duk fadde yían 6 lokko, ar Ruáingga ókkol genocide gorónor zoriya 12 lokko Bangladecot aiccé dé. Ítarar zindigi, ítarar gór, ítarar bóbiccót, ítarar demand or babote Umul Muttahidattú báfi za foribó, gorí za foribó. Ruáingar time aiccé, ahéri time. Ar South China Sea ziyán niki Tong Korea de, China de, Japan de, Philippine or ziyán doriya asé, doriya yíanolla haráhari diyé, doriya yían sóiyi gorí borot gorá foribó. E diyán Southeast Asia topic loiyaré United Nation or mazé aiyédde, United Nation General Assembly mazé aidde haftar mazé mamala faisala goríbar okto aái giyé goi. On August 22, a second attempt to start repatriation Rohingya refugee from Bangladesh to Myanmar failed. Not a single Rohingya show up. Preparation had been poor and despite UN view that these conditions for voluntary return were not in place, Bangladesh, Myanmar and China pressed to go ahead. Ogostor 22 tarikor mazé Ruáingga ókkolore nizaibálla ze októr mazé cúru goijjé, Ruáingga ókkol ezzonó no za, yían Bangladec, Borma de Cinaye ziyán niki planning gorí Ruáinggare nizaibálla saiyé, Ogostor 22 tarik yían fail ói giyé goi. Ar ehón Ruáingaré nibar okto yó no ainné, Ruáinga ókkol endilla hálotor mazé, Bormar mazé honókkan Ruáingalla preparation no goré dé hálotor mazé, aró mojuda hálotor mazé Bormar sólokko Ruáinga duk fadde yíanor uore, Ruáinga zongan yían bála no, Ruáingaré zafán gorí niza foribó dé yían duniyattú báfi za foribó. Ar Bangladec edde Borma edde China iye pressure diyaré Ruáingaré honó nizai no faribó, sára duniyattú hól gora foribó dé mamela yían. Etolla United Nation, aidde hatta ziyán United Nation General Assembly meeting óibo, ettú Ruáingar mamelaré top topic buliyaré mani loiyaré gorí zaiyó foribó, yían duniyar mosala. Sirf China edde Borma edde Bangladecor mosala no buli hoiyaré ítara leikké. Ar ekkán ki leikké buli hoilé, Bangladesh reacted immediately, cautioning it stand on the Rohingya presence and blaming the UN international community for the not putting enough pressure on Myanmar to take the Rohingya back. Bangladecor zonogone hoódde, Bangladec yían óilde Bangladecor zonogonor dec. Bangladec hoóde yían real democracy, zonogonottú hoibar hók asé. Hodúne eddile hoibó ar hodúne eddile hoibó. Hoibar hók asé, ítara hoór. Ítara hoódde UN aijja 2 bosór foijjonto óiye dé Ruáingalla kessú gorí no fare. Sár, mui endilla kessú gorí no faille Ruáinga añárar decót táite aitó né? Ruáinga añárar decót táile añárálla beci osubidá. Ar UN ottú practically duniyai dehéban Bormare eddúr pressure diya foribó dé, Borma holla zuriyaré Ruáinga demand or, Ruáingare wafes nizaibó dé, eddúr pressure duniyattú international ottú diya foribó hámaha. On September 11, Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasina told the parliament that Myanmar had failed to win the trust of the refugee. A few days earlier, Bangladesh had cut internet access for the camp in Cox's Bazar, severing a better communication line for the refugee. Ar September 11 tarík Bangladecor parliamentor mazé Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasina saf saf hoi diyé Bangladecor maincóre, Bangladecor hókumotoré, hoóde Ruáinga no zadde yían Ruáingar hórabi yó no, Bangladecor hórabi yó no, yían hoóde Bormar hórabi, Bormaye Ruáingare 12 lokkó nizaiyaré ere keéngorí raikíbo de yían honó ekkán planning no goré aijjó. Honó ekkán planning no dekír. Ere asé de sólok gorí no, hálot bála no dekír. Etolla Ruáinga no zadde yían honó Ruáingar hórabi yó no, Bangladecor hórabi yó no, yían Bormar responsibility, Bormar hórabi de yían, íba saf saf hoi diyé. Ar hoddin baade Bangladecóttu Ruáingar internet haçi félai de yían hoóde zanai diyé, yían ekkán hoóde bála no goré. The international community owes Bangladesh a debt of the gratitude for welcoming over 1 million refugees on its territory. Their presence has caused enormous strain while by early September, only 37.8% of the funds needed for the 2019 budget for humanitarian assistance had been received. Duniyai hoiyé de, 2019or mazé e Ruáinga inolla buli, háiddolla buli edún tiya diya foribó. Mogor Ruáingalla háiddo aiccé de bana 37%. Aró 73% háiddo no aiyé duniyaittú. Toi há 73% háiddo ki Bangladece dibo? No háiyaré, nahi duniyaittú diya foribó? Duniyaittú zodi tarare zodi nizaito dito mone hoilé, tarare demand goré, duniyaittú tarare faniyo za foribó, yían sóiyi hotá. Nevertheless, the government pivots to a more uncompromising stand toward the refugee raised concern. It raised victimizing already traumatized refugee once they lost hope they could become vulnerable to radicalization, but Bangladesh impatience should also be seen as a strong signal that international community has to set up to pilot. International community has to set up to the pilot. What is needed is a more concerted international effort to pressure Myanmar to develop viable plan for the voluntary return of the hundreds of thousands of who want to go back once the conditions are right. International community ttu hoóde sáti táa foribó, Bormattú yó meaningful endilla movement gorá foribó, ar Ruáingga zaibo de ínoré yó ítarar demand ore endilla raká foribó, yían ehón Bangladece dehér. Ruáinggattú ki zoruri asé Bangladecor refugee camp or mazé, ar ókule zaile Ruáinggar zoruri ki? Ruáinggar peace, ar Ruáinggar security, ar Ruáinggar right, Ruáinggar Sób kessú diya foribó de yián duniyattú thaung asé, Bormattú thaung asé, Bangladecóttu thaung asé, añára beggúne buzír, Mogor Ruáingar ham duniyattú báfibar wokto aigiyói goi, yiánoré beggúnttu gorí za foribó de yián, beggúnttu báfa foribó, yián óilde right decision and all. Since last month failed repatriation attempt, a new flurry activist suggests that the more member of the international community now accept that Myanmar preparation for the return of the Rohingya have been woefully inadequate and that China mediation rule has not been produced a desired result. In fact, there is a reason to believe that Myanmar remain in the denial and is resistant large-scale return. Cinaye kucíc gorí sar, mogor Cina kucícor uore kamiyab noór, noóibo, yián Ruáingaye yián nomaner. Mogor Bormar eçattú yó honó ekkán sóiyi gorí mamlat Ruáinga iínoré nizaré faribó de yián, nizar aái faribó de yián, ítarar demand, ítarar nationality, ítarar right dibó de yiánoré dehá nozar. Étolla bóli Ruáinga za barbar fail ói zargói. Toi Ruáinga sóiyi salamot zaite Bormattú real determining loiyaré Ruáingaré ki ki goríbo de, ki ki nogoríbo de, yián duniyar muúntu hoó foribó. Toi Ruáinga sóiyi sáte eçe zai faribó. Noóile Ruáinga endilla mela maijjé zongán Ruáinga bóliyaré, Ruáingalla impossible, yián ekká Ruáingalla boro ekká musibot boni zaibói. The situation of the Rohingya who still live in Rakhine has not improved since 2017. Enforced ethnic segregation remain in place and the Rohingya are interned in camp without freedom of the movement. If Myanmar were serious about the welcoming the refugee back, it could have singled this by the improving living condition of the remaining Rohingya and Muslim population and restoring their freedom of the movement. It has not done so. Bormattú zodi 12 lokko Ruáinga iínoré zodi nito mon táile, age aikká bade Mrebu mazé ziín Ruáinga asé, iínoré age borabor goríyaré ítarar górot nizai diya foribó, ítarar right ó diya foribó, ítarar hótipuron ó diya foribó. Ar ehón mojuda hálor modde 6 lokko Ruáinga e Mongdu, Busidong, Rasidong, e Arkan uttor dhekke ocántit asé de, dukkót asé de, iínoré age gorá foribó. Baade Bormattú sóiyi salamot goríyaré zodi nizaibó de endilla improvement deháile, hálot deháile, yiánoré Ruáinga 12 lokko zai faribó de yián dehír, noóile Ruáinga 12 lokko United Nation ade duniyar modotor entezar gorát táibo de yiánottú aró ehón thaim aiccé, United Nation ade duniyattú Ruáingalla bóliyaré kessú gorá foribó de akéri wokto aiccé, thaim aigiyói de yián, yián Bangkok Post or mazé e writer tinuye duniyaré elan gorí hoói. This is the harsh reality the world's leaders have to deal with when they assemble in New York for the annual session of the UN General Assembly. Myanmar will be on their agenda, and ASEAN itself will be looked to the for answers. Asiya, Asiyattú yó kessú gorí no fare, ar Bormaye kessú no gore. Toi United Nation General Assembly mazé aidde hatta meeting óibo New York or mazé. Ar Bormattú yó Ruáingare sóiyi rastar uore Ruáingar demand ó nizaibo de yiáno, ar Asiyattú yiánoré táa foribó de yiánoré dahá foribó, toi Ruáinga nizor demand ó zaibo de yián añára biccác gorí fari. Boro ekkán question boni giyói goi Ruáingalla bóliyaré, Ruáinga de 12 lokko zaibo de asá, Ruáinga no zaibar age eçe asé de iínoré honó ekkán planning Bormaye gorédde no diyé. Borma gorédde yián añára deitam, Ruáinga zaibo de yián añára possibly mani loitam. Mogor eçe asé de iíno dukkót asé, iíno beci ferecanot asé. Iínoré kessú no goríyaré aró 12 lokko Ruáingare zodi zade ó, mamalar uore mamala théng ói zaibói goi, ocúbida ói zaibói. In recent weeks, Japan, Korea and US have already become more active. Bangladesh itself contacted many government and its foreign minister called on the ASEAN chair, Thailand. ASEAN itself, however, has not become more active. On the contrary, when its internal parliament assembly meet in Bangkok in the last August, public disagreement about the inclusion of an agenda about the Rohingya displaced and organization inability to raise the question and to forge a more constructive role for itself. Bangladec asé, Bormaye asé, Thailand or mazé uggwá ASEAN meeting óilde, íbar mazé yó ASEAN e Ruáingalla kessú gorédde yiáno dehá no zar. Ar hámica Borma hókumote yó Ruáingar babote uldha cídha bicí hoóde yían dehá zar. Ar Borma hókumote FFM ore yó bilif no gorér, IIMM ore yó bilif no gorér, UN ore yó bilif no gorér, ICC re yó bilif no gorér, Borma uldha cídha hotát táke. Mogor zedún Asiar mazé miting ó, yíanor mazé Borma uldha hotát táke, Asia community yó Bormalla, Ruáingalla, Arkanor mamalalla, Ruáinga repatriation lla kessú practically gorédde yían dehá no zar. Etolla Ruáingar mamala aijja foijjonto théng ói giyói. Ruáingar mamala otodin foijjonto sóiyi halotot no zaibo. Bormattú sóiyi sóiyi juab diya foribó. Ruáinga hár sualor mazé Ruáinga loi dol óiyaré de Ruáingar situation zetodin demand meet no goré etodin Ruáinga no zaibo de yían duniyaiye yó zane, Bormattú yó zana foribó, Asia community ttú yó zana foribó de yían saf saf. Toi aijja yían hóbor báiyain ókkol, bas aijja eddúr loi bondó gorí félaiyi. Te ehón dehá zadde, United Nation Fact Finding Mission loiyaré, IIMM loiyaré, zedún ítara Ruáinga éçe bútore sólak asé de ín, ar de Bangladecór mazé 12 lokkó asé de ín, aijja eto bosór ítararé genocide gorédde yían, 70 bosór zulumot asé de yían ítara faiyé, fai baade ítara goto hailla Geneva mazé, Switzerland Geneva mazé yían ítara discuss goijjé, duniyaré batai diyé, Ruáinga bútore asé de ín ó ocántit, baáre asé de ín ó ocántit, e Ruáingar mamala yían aibó de háftar mazé United Nation General Assembly mazé uçíbo, éttu darba asé United Nation Security Council ot zaibo, éttu ICC mazé zaibo. Ehón Borma military last time aái giyói goi, Ruáingaró din aiccé, Ruáingaró time aiccé, Ruáingar hók faibar yían acá gorér. Ebar zodi United Nation Security Council ottu ar United Nation General Assembly meeting or mazé Ruáingar babote zodi honó ekkán decision no do, sámne aró mamala hótor óibo de yían hoór. Aijja eddúr loi bondó gorí félaiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.